Breaking news, 45 writer perish in statement. Assalamu alaikum wa rahmatullah, añí Muhammad Sharif. 45 Rights de oinno aró dase international taikol media na aijja ekkan endilla statement nelaiye, ziyan ekkan fura Rohingyattú fúnile beci afsus de, perecan lage de, endilla ekkan mafala. Ar 45 Rights e hon torikalla ham gore de, ar ítara ki Rohingyalla ham gore de naki oinno zanolla ham gore de, aijja honikka saf gori zani no fare. 45 Rights e ziyan statement or modde demand goijje, ar ekkan beci fura Rohingyalla ekkan afsus lage. Lekin kessú maince zane, kessú maince no zane. Ar 45 Rights or statement or modde ki hoito saádde? Ziba niki Rohingyar toroftún hátiyar zodi dai, ziba niki ARSA r hodugga commander in chief ehón ziba lacit asé, Bangladecor hókumotor hátot gireftar asé. Manúic ibare fáñti fáñti dóri dise, ICC r toroftún arrest warrant gori dise, dóri dise, action loibolla dase diya 45 Rights e dorhas goijje de yián zana giye. 45 Rights e beci powerful manúic asé, ziba niki 20-50 zon asé, yián to zani photo dekó din dila diya. Toi 45 Rights e yián kiyólla statement endilla kismot tuliye ana jo, honikka saf gori no zani, ar ítara dase demand gore de ki hoire, ó to 45 Rights no, oinno aró direct kol asé, ítarar nam no de, ítara ere bútore oinno direct ki ki asé, índa sai honikka saf gori no zani, aró beca beci índa dase, beca beci strong powerful direct kol media asé, Rohingya ziba ARSA r toroftún dase commander go ziba niki ehón Bangladecor hátor modde gireftar asé, kessú aró sáti kol, ítara fáñti fáñti arrest warrant gori bolla ICC r toroftún dóri bolla dase, ar ítara dase decor bútore dase, beca beci dase, duniya international crime kol goijje buli dase, 45 Rights or statement or modde lekí diya zana ki. Hás gori afsus beci ekkan perecan lage. Kiyólla mafala yián dase, honjattú honja boni zage, Allah badi kiyó no zane. 45 Rights e to abas tulle mafala beci lamba zaibo goi. Toi afsus lage, mumkin halot honja zaibo hoi no fari. Toi onora zin daidor Rohingya murubbi ókkol asó, onora bafi badi. Assalamu alaikum. Aijjar hóbor añára bái onora beggúne fúniba, beci fiyara ene hóbor bái buijjó no diya. Ar Hafez Ataullah sábor illa beci zoruri news asé bái buijjó no diya. Beci fiyara ene hóbor bái ókkol. Onora ekkán bái request ki buli hoile fottí video aijja beci video share goró bái buijjó no diya. Fottí Rohingyar hañsé foóñsa bái buijjó no diya. Hás gori ibar mutallek aijja beci bála news nile asé bái buijjó no diya. Fottí aijjar video bái ókkol share goró, beci comment goró bái, onora sámne alhamdulillah tuli di zai. Ar ekkán request bái, onora video fura saiyóre bái ókkol aijja video beggúne share gori do bái buijjó no diya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Miyu Media Group or murubbi ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aca gori muhtaram báiyain bála asó. Yar baade yiántu añárar mastor Muhammad Sharif báiye ekkán hóbor tuli ainné. 45 Rights or torfóttu statement tuliyóre, sinkanza tuliyóre, ICC court ore dase aroz goijjé. Ó ICJ court ore aroz goijjé. Hafez Ataullah sábore mujrim hísabe dase ICC court or maze tuliyóre híbare saza diya dók. En hoiyóre 45 Rights or torfóttu sinkanza yián leikké. Ar 45 Rights or fise hon hon party ókkol asé hoódde yián dase héçe nam no aiyé. Nam no aile yó añárar Mister Sharif báiye dase icára gori hoiyé onorare. Eçe beci dhoóñr dhoóñr party ókkol, organization party ókkol, beci duniyar expert ókkol híyanor fise hát asé. Ítara theliyóre 45 Rights ore muúntu diyóre e ham ín gorádde. Yián clear. Hotá buijjó né mor báiyain? Toi yar age zai ekkána gori onorare buzáibolla saidde, añí ziyán dekkí, zeddúr zani faijjí, buzi faijjí, fura Rohingya koumore buzáibolla saidde mor báiyain. Yar age añáttu tarik fora giyé goi, óde óde 45 Rights ibá. 45 Rights ibáre muúntu diyóre Rohingyar zeduggún organization party ókkol asé, Bangladecor maze asé de ARSA Daecor partyre usong gorédde ítara óite loi, Rohingyar ARU óite loi, zeduggún Yurupot, Amerikat, Australiat, Japanot, zeduggún Rohingyar maiyafuain, morotfuain organization party ókkol bañdiyóre Rohingyar hókolla buli hoi ham gorér. Organization party ín bekkún, bekkúne mili zuliyóre Malaysiar maze uggúa boithok goijjíl. Tarik añáttu fora giyé goi. Derir hotá. Añí yá yó onoráre hoilam. Boithok ibár maze añárar mastor Muhiuddin sáb uiththíl. Boithok ibá goráil de kella, óde óde 45 Rights diyóre, ei Rohingyar organization party hoi di bekkúne miliyóre, ibá goijjíl de kella hoi faro né? Sirif ARSA re terrorist dóraibólla. ARSA re kanuni tiyawin terrorist dóraibólla buliyóre duniyar muúntu e boithok ibá goijjíl de. Háleke Allar hókum nái. Allar hókum nái, no fare. No fare de kella. Añárar mastor Muhiuddin sábe hoódde, tuáñra ziyán goittó sór, yían añí honó dinó añí nize yó no goijjúm, óite yó no dim. Añí yían moi sain gorí no faijjúm. ARSA hoódde ibá self defense goríbolla uiththé de. Ibá Rohingya Salvation Army, Self defense gora UN or kanunor maze asé, yián hono mana no. Añára Rohingya koumor tonzimi ba sirif hókolla buli loredde, iba hono terrorist no, añí yián maze sign gori no faijjum. En hoiyóre híbaye ekzone inkar goronor zoriya Rohingyare e tonzim ibare terrorist hoiyóre hárai no fare. Yá yó to de 45 Right ei tonzim ibaye usong gori goijjil de. Iba usong gori goijjé de, ibare usong gori gorat diyé de. Hone? E Rohingya tonzim hoi din bekkune. Buijjó niya? Lekin Allar hukum nai. Allar hukum nai, yá yó no fare. Rohingyare, ARSA tonzim ibare terrorist hoiyóre mor felai no fare. Há, OIC re faijje, OIC ye hono ibare terrorist en hoiyé de no. Zatte ihánttu hárai no fare, itara e ode tonzim ine Rohingyar ARU dol hoiyóre telte, telte, telte OIC re aroz goijje. OIC ye direct hono terrorist hoiyé de no. Hé, ARSA terrorist en hoiyé de no. Hé, ARSA uggwá hóraf party en hoiyé de. En hoiyé de no, hoó baiyé de. Hone? E Rohingya tonzim ine. ARU ttu loiyóre telte, telte foila, 45 Right torfóttu telte ne. Zettót maze yián nakam ói giyé goi, e yián goillé diya. OIC torfóttu e telte de bana, OIC ki hoiyé de hobar na? Rohingya ei tonzim iba de asé, uggwá hóraf party en hoiyé de. Terrorist no hoó. Buijjó né? Bana sirif OIC torfóttu hoiyé de hotá yián. Buijjó né? Ín hoó baiyé de itara. Buijjó né? Tóile duniyar hono dece, hatta duniyar super power uddúa, United Nation uddúa, terrorist hoi no fare, no hoiyó aijja foijjonto, buijjó né? E OIC re thilte thilte ehór hotá, e OIC ttu hoil de Rohingyar ARSA party, iba de asé uggwá hóraf party en hoiyé de, terrorist no hoó. Eddur gorí faijje diya. Yá óite Rohingyar tonzim ine thelat maze duniyare thelat, ICC re thelat, ICJ re thelat, United Nation re thelat, OIC re thelat. Buijjó né? Itara ham cúruttu aijja foijjonto yián eri gorédde hoóidde. Ham beci gorí hoódde, ham yián gorédde. Itarar cúru óite akéri foijjonto itarar kucíc ki zano né? Rohingyar hókor mamala zendilla óibo goi. Lekin tonzim ibare duniyait diyóre añára terrorist or mor felai diyum, yián kucícor maze aijja foijjonto. E aijja yián uçí ail diya. Hotá buzón né? Eçé 45 Right uggwá no, nam no dile yó Rohingya zane. E Rohingyar zedukkún organization party ókkol asé, ARSA re usong gorédde, ARSA Daecor party re usong gorédde, itarao asé eçé. Buijjó né? Rohingyar ARU ttu loi bekkún asé ei 45 Right or fúañti. Buijjó né? Etolla nam no ane de, Rohingyaye zani faribó buli. Lekin iín goráiye de hone? Óde óde Rohingya tonzim ókkole. Itarar kucíc cúru óite aijja foijjonto ei yián goilló diya. Hotá buijjó niya? Ei hotá hoitám saidde mor báiyain. Foila yó ítara Malaysiar maze boiçók boiccíl diya, Rohingyar tonzim ARSA re de asé, terrorist horáibolla buli duniyait di, terrorist mor maraibolla buli, Allar hukum nai no fare. Añár zana mozin yá yó nakam óibo. Añár zana mozin Allaye hefazot gorouk, aijja ho bosór to hono super power e, hono United Nation e híbare terrorist hoi no fare. Buijjó né? Muúmikká no faribó. Toi arekkán hotá, Bangladecor maze Doctor Yunus sáb yá itamata boniyóre Háfez Ataullah sábore gereftar goráiye de óde ítara. Añí yar age hoilam hotá yián onorare. Háfez Ataullah sábore gereftar goráiye de Doctor ei Yunus sáb, yá itamata boniyóre Bangladecor maze yá yó óde óde Rohingya tonzim ókkole goráiye de. Buijjó né? Óde óde ítara goráiye de. E ham yián goríbolla yá. Ham yián goríbolla. Toi yá aijja 45 Right or torfot, Right or asé tara muúntu di, e Rohingyar tonzime ARU ttu loiyóre bekkúne theliyóre ham yián goráiye de yá. Buijjó né? Lekin duniyair de asé insáf gorédde court hín, añár zana mozin, hono sobut sára, hono document sára, ítara híyanore de asé border gorí, híyanore de asé fáisala no zaibo. Zeto theliba telo goi. Duniyar ze hono court e zodi hók insáf gorédde óile, hínore hók insáfe ki tuwa hoibar né? Sobut ókkol tuwa. Zedún sobut ARSA ttu asé. Zalem ókkole Mog bagi óite loiyóre, military hókumote loiyóre, zedún Rohingyare genocide goijjé, hínor zedún sobut ókkol asé, hín mozbut sobut ókkol. Military hókumot adde Mog bagiye genocide goijjé de yián. Héçe ARSAr uore ziyán elzam diyé military hókumote, ziyán Hindu ókkol aníyore dehár, íin óde óde military maijjé de. Yián uddúa sobut faiyé ítara. Buijjó né, ICJ torfóttu yián uddúa sobut faiyé. Military ziyán Hindu ókkol loi zaiyóre hañdat diyé, Hindu híinoró óde óde military mariyóre ARSAr uore diyé de. Militari hókumot de asé, barbar ki hoór, hoóde ARSA ye hoóde añáre hoóde edún gáñthi maijjé, edún gáñthi maijjé de hínor honó sobut nai, yián galfáça hotá. Honó sobut dehái no fare. Te yiáno nakam ói giyé goi. ICJ torfóttu yiánoré inkar gorí diba lage direct ICJ torfóttu. Barbar foila yá yián hoil, Aung San Suu Kyi gil de, yá yián hoil, fisor moto, delegation diba lage de, Bormar torfóttu Min Aung Hlaing ye hítar ó yián hoide hotá. Hoóde ARSA ye yián goijjé. ARSA ye yián goijjé hoóde tuáñra, hé, ARSA re no mari tuáñra public ore maijjó. Ar tuáñra basaiyó hoóde haré basaiyó. Ar ARSA hoóde hín ottú de zuta ódde nai. Íne 2400, 3400, 20 gáñthi maijjé hoóde hín, hín hoçé maijjé de. Sobut dehái faijjé né? No fare. No fare. Tóile yiánoré inkar gorí félaiye, yiánoré pay gorí félaiye, ICJ torfóttu. Hotá buijjó né? Toi ehón hotá hoitá saidde mor báiyain. Taráttu power asé, bol asé, elóm asé, Fortified Rights ore de asé, théliyoré, tiañ di, foicá diyók, zeén goríbou. Yián de asé, Fortified Rights ore hát loi, ó ham Rohingya organization party ókkol ziíne goittó sar, ARSA re toba goittó sar de. Ítara iín théliyoré de asé gorá bad de, incállah, biiznillah, honódino kamiyab no óibo. Zeçé nam dóijje ICC court ot, ICJ court ot, éçe sobut sára, gobá sakkí sára, honódin éçe iín mamala hín, ene bór gorí tarár mon mani, endilla faisala no za hín. Buijjó né? Yahudi Nasara ók, Yahudi Nasara óileyo duniyabi kanun mozin uddúa, court kasári hoóde hínor maze gobá sakkí sobut tuwa. Tóile ítara sobut iín hoçé faibo? Buijjó né? ARSA re maijjé de, Rohingya koumoré maijjé de, iínor sobut ítarattú miliyon miliyon sobut ókkol asé. Buijjó né? ARSA ye hás gorí maijjé hoiyóre sobut aijjó ítara no fa. Buijjó né? Iín no faibo. Kiyólla ARSA ye maijjé, ARSA re maijjé de ítara. Mac córi no fari, 20 bosór fua fiça córi no fari. Rohingya koume ARSA re tuli diyóre, ítarar uggúa bóñr maijjé de. Buijjó né? Yián ebbe duniyar mottú clear. Tóile hotá lamba no zai mor báiyain. Toi yar age yó Fortified Rights ore de asé, muúntu diyóre Rohingya organization party ókkole de asé, bout kucíc gorí saiyé. Terrorist hoiyóre mor félai no fare, incállah, biiznillah, Allar hukum nai. Toi ehóno iya óite thélar maze thélte thélte iyán goráile dóriya. Te eçé ehóno ICJ court or maze tuille en hoódde no. ICJ court or maze tuliyó, tula zouk en hoódde ba. Tula zouk en hoódde. Óito fare de asé yián eçé lekka uddá no goríbo. Yiánoré statement yiánoré accept uddá no goríbo. Añár zana mozin. Incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde, buijjó né? Yiánor maze Allah razi asé, yiánor maze honódino duniyai uddá, mikká óile uddá, yiánor honódino kamiyab ói no fare, buijjó né? Baharhal, ítara zettót maze Fortified Rights ore muúntu diyóre ham yián gorér, tará e hoddúr gorí fare, sóuk na sai. Lekin añár zana mozin, incállah, biiznillah, statement yiánoré cancel gorí dibo, cancel gorí dibo, buijjó né? Eçé sobut sára, endilla mon mani, eçé honó endilla mamala no lo, buijjó? Ín ICC yó zane, ICJ yó zane, United Nation ó zane. ARSA hoódde íba kella uiththé de, Musolman de etolla kúli hoói no faredde, ítara hókolla loredde, en hoói no faredde. Buijjó né? Musolmane honókka hókolla lorile uddúa, hé, terrorist hoódde, etolla buli kanun íba Amerikai banaiye hísabe, United Nation e banaiye hísabe, ítara Musolman dei, Rohingya Musolman dei, hé, ítara hókolla loredde, en hoói no faredde. Buijjó né? Lekin hálke yián hók. Rohingyar ARSA tonzim hoódde íba hókolla loredde. Buijjó né? Hókolla loribólla, self defense goríbolla, United Nation or kanun maze asé. Buijjó né? Yián United Nation or kanunor hélaf no. Incállah, biiznillah, kissú gorí no faribó. Yián loi añárattú matá gáma no forer, perecani ówa no forer, yar age yó no fare, ehóno no faribó. Bekkúne dua goró. Allar hañsé dua goró mor báiyain. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ei arekkán zinis koume buzí aní no faredde ki zano né? Yián bekkúne fúinni, tokriban Rohingya social media maze hóbora hóbori fúno de, bekkúne fúinni. Beci deri no ór, edin na. Añárar ARU r DG sáb, Mastor Rezauddin sáb, online maze aiyóre hodin hotá no hoó. E tokriban Rohingya beci báge fúinni. Íba ki hoói de? Bangladecór maze yar age hókumot gil accíl de, ítarar loi añára mili zuli ham goijjílam. Inde fura Rohingya koumor muúntu beçi íba accíl de, mili zuli ham goijjíl de ki, ódode ARSA re maribólla. Dehá diya boddólle sobut, 0.6. Híin goijjíl de eriya. Híin ki tará hoibó né? Rohingya koumolla ham goijjíl de híin hoibó de, hále ki híin goijjé de no, Rohingya koumolla. ARSA re toba goríbolla goijjíl de, ódode yaiyo. Toi ehón Bangladecór hókumot bodoli zai, noiya hókumot boiyóre Tarek Zia ai baade Mastor Rizauddin sábe de asé online or maze aiyóre koumore hoiyé de no ni, koume buzí no fare dua. Iba ki hoiyé de? Bangladecor maze hókumot guzori giyé de ítarar loi ziín añára ham ókkol goijjílam, híin de asé ehón ar gorí no farir. Noiya hókumot aibá de añárattú noiya ham gorá forer, noiya party ókkol mani noiya ham gorá forer. Noiya hátiya duijjé de party, noiya en on hodún hoiyé. Tóile ehón zibá hókumot aiccé, ibáre yó ódode agor dhoilla, zendilla mili zuli ore de asé ARSA re taba goittó sail. Te ehóno íbar hotá to sobut no né. Noiya hókumot aiyóre Bangladecor maze ítarar loi mili zuli ore ham ín goríbolla riya to uththé. Buzón né? Ataullah sáb ore de edda tu golaiyé. Zeto maze íba ere bútore asé, íbare ebbare, ehón hókumot asé de íbar loi re mani leththui gora sára ítara ehón kessú gorí no faribó. Tóile ehón hókumot asé de íbar loi re mili zuli ore, leththui gorí ore, Hafez Ataullah sáb ere bútore asé, íbare de asé yián tu ítarar loi mili zuli ore ICJ maze teli diyé na, ham yián goríbolla hoódde. Lekin Rohingyar ham goríbolla no, íba nize hoiyé to. Rohingyar ARU DG sáb, Rezauddin sábe clear gorí hoiyé de no ni. Rohingyar íba lekin ere hotáre fes gorí hoiyé de ba, koume buzí aní no faribán. Bangladecor hókumot loi ere de asé, añárattú noiya hókumot loi aiccé de íbar loi ere noiya gorí ham gorá foribó hoiyé de yián, e noiya gorí ham yián gorédde. Koumor ham gorédde no, táiyo abar golot buzíba. Buijjó né? Te iín koumottú buzí fara foribó to. Buijjó né? Buzí ókkole buijjé. Lekin hítarare zará support goré, hítara buzí ore no buzíbo. Koumore iín no óibo honodino. Te Rezauddin sábe zendilla hoói giyé ar hoddin age, hé mozin ói idri iín. Rezauddin sábor iín de asé mehénot eri. Koumor bálai, hotá buijjó né? Iín Rezauddin sábor mehénot. Íba nizor muké hoói giyé. Iín bekkúnor foinno hotá iín. Bangladecor noiya hókumot uçí baade ítarar loi noiya ham gorí ham goríbolla, e noiya ham iín edi. Noiya ham iín edi gorédde, hotá buijjó né? Lekin zotorilla kucíc goríbo, gorók goi mor báiyain. Ziyánor maze Allah razi nái, honodino kamiyab no óibo. Yar age yó no óiyo, ehóno no óibo. Incállah, biiznillah. Fura Rohingya koumore dua goró. Allah hókkore sáñt de di. Allah e batelor fúañti honodino sáñt no de. Buijjó né mor bái? Ei, cúkran, salam alaikum.